Kardom, neli kachinghon nei Karbi Anglong arat. Aphrangsi neli anuttin abangphutin aphan sitame ning aklong pen chorolo. Nanglitum pen ajoksi apor thihek pen 2K subscriber abatlo. Neli la-an ning kangsam ning karonglo, neli lamthe pen nangkero-iji alamthe cholong thekthedetlo. Nanglitum mesen mesen a-comments nangkepidun pen neli ning ingsampiklo. Komane akorte ningjirne alangli comments pilo, nangsi abang arjumepik an pu. Neli sitame bangso a-comment ketheklong pen surprise detlo, athe non neli ningkan 35 lo. Bonsitame madu sitame nanglisi arjume-o pu nangpu abang avelang. Lasi neli mathalo ahoklo ma laho pusi neli methang video sitame chelangponlo. Neli bangta kechelang pen chemathalo heno rere, athe neli singer ke kalidet ke. Singer kali atum ke pu-an avelo kijumeji ke pusi neli sitame mathalo. Lasi choro parpiklo, isi a-video along ilitum akorte Barilong Rongpi alangli comments nangpidunlo. Neli men, neli kur, lapen neli rong alangli sitame chiningtungduk pu. Ahoklo neli sitame video tin along sitame neli men chethan thedet titi. Lasi neli men lake Mukut Kramsa, neli rong abangke Samelangso. Dongmukak pen 17 kilometers bak doji. Nanglitum apor mesen pulo tangte nangjui-iknon. Samelangso ahithi angbong masi neli hemlo. Ilitum chetong tangtang mate neli video selam tangtang eson soni alam kaningje ninghang. Nanglitum kadokave sitame chini tahai po neli motivational a-video si selambom titi. Bonsitame neli ahut pen prekchet selampon nangkok titi dokok tahaiji. Athe ahut pen ilitum ahavar along prekjam prekjam atomon nangkele dodo. Laso ateng pen ilitum sitame chethan chemumpon ta kenangkok ason ta dokok titi. Lasi nanglitum diyapon-iktha, neli akaprek a-topic ahut pen thanpondet do tahaiji. Lasi nanglitum kadokave an sitame nanglitum diyapontha. Athe ilitum neutral dover abangke hingno. Nephan nangchot tangte ke, kematha pen jongsi ilitum dodun joilo pulo tangte ilitum ta kechokche dokokji. Mane jongsi ilitum kechebohong thekdun longlo. Alanglitum kechebohong chepati the chot chot avelo. Bonsitame ilitum langdun ding. Ei, nijirpo atum kali li li le. Komat langdun ding pachebohong nang purong ilitum chokchedetji. Laso apotsi ilitum sitame ingho pen sitame pabardun nangkok. Ilitum chebohong ri dei, son ri dei, son kehingno dei, pon ke ilitum ningjedun nangji. Mahatma Gandhi sitame alangli jail jang nanglo. Lapente Nelson Mandela, former South African a-president, alangli sitame phatek jang nanglo. 27 years alangli jail alongsi do. Athe alangli British atum pen kachesong. Athe British atum alanglitum alongri along apartheid a-system biponkoklo. Labangso apartheid a-system ke lasonlo, alanglitum khei amen pen kebhagpon. Areng kelok lapente areng ki-ik. Areng ki-ik lake African lo, areng kelok lake British lo. Lasi areng ki-ik mate African atum aphan ke alanglitum marat mareng api asonsi kanghoi. Alanglitum aphan sakorsi ke-en. Alanglitum aphan normal amonit ason alanglitum aphan pado pathak longle. Alanglitum piso some endet aphi sitame alanglitum hem isivet pen do longle. Alanglitum aphan asomar aphan nani jordetpo, apiso aphan nani jordetpo, mate labangso apinso aphan nani jordet. Laso apotsi Nelson Mandela alangli theklonglo, lahai ke lake injustice kechokche pusi alangli theklonglo. Lasi alangli chesonglo. Laso pen ajoksi alangliphan phatek bengcheklo. 27 years. Ante Mahatma Gandhi jail jang nangkok, Nelson Mandela jail jang nangkok. Alanglitum kejang nang lake kechokche pusi alanglitum jail jang nanglo ma? A big question. Alanglitum kechokche apot kali, alanglitum chini. Labangso apartheid a-system lake kadokave aphan ke mesen kali. Lake rat kadokave aphan pangri pame ason kali lake. Laso apotsi alang labangso apartheid system kepavirji pusi alangli chesonglo. Bonsita British atum a-perspective, mate halatum ahin pen le langdamlo tangte, British atum ke labangso apartheid system ke mesenlo pusi kehokponlo. Bonsitame ilitum kadokave sitame chinilo, labang ke apartheid system lake mesen ason kali. Laso ajoksi alangli 27 years jail dodet aphi sitame alangli aphi ke victory longlonglo, alangli aphi election pathulo, alangli haidetlo, lapente alangli South Africa a-president alangli cheman longlo. Lasi non het jong ilitum news media along sitame ilitum thekpon longlo. Ilitum Karbi so-arlo atum aphan kepakengver abang, mate kathe-ang atovar keja abang, penanso angbong pine alam kechetonte do pulo tangte alanglitum kaike kerapdunver abang. Lapente nimarli atum kosonsi kedo kethak nangji ma pu alanglitum kaike keklemver abang lapente tovar paklangver abang. Alanglitum a-organization amen lake Karbi Anglong Women Justice Forum. Alanglitum kachesongpon lake Karbi Anglong ahavar mesen nangji, therak meme ason klangkledet nangji pusi alanglitum klemponlo. Lapente kechokche atum aphan sitame ingsaiponbomlo. Bonsitame non apor ahut ilitum chinidamlo, alanglitum aphan, alanglitum mesen asai keklem atum aphan masi alanglitum aphan pachingnanglok asonsi non ke dolo. Lasi non apor alanglitum asabo akesung dam dokoklo. Mesen asai keklem atum sitame kesung kephovek. Athe alanglitum akhengno pensi kachedanji. Hala akhengno atum sitame alanglitum aphan kepabobji aphan ke bor-iji. Hala sai langno kachoklem atum a-against kedamlo ke. Lasi halatum abang sitame kosonsi kepasungkrungji ma pu alanglitum bidi rivekpo. Bonsitame ilitum kadokave sitame chinilo. Women Justice Forum alanglitum kaike sitame mesen asai abangsi keklemponpon. Neli nanglitum pen che-share kangtung abang ke lalo. Ilitum ajat ahin pen le rapdun thekthe sitame, ilitum mentality, ilitum akematha abang alanglitum aphan rapdun nang. Ilitum mathapon nang alanglitum mesen asaisi keklemponlo. Adai kedo atum jongsi haidet pulo tangte, tirthe kevir asonsi mandetpo. Labangso a-prostitution, Indian a-law along kopi tong ketok damde neli chinidam o-e, along pen along ke legal det tahaiji mene. Bonsitame ilitum Indian Constitution pen loksi pirthe kerengbom kali. Ilitum pangbar damsi nang, Indian a-law along tok ma, bangphan meng kartang, bangphan sorsa morsa kartang. Lahai ke toktedet tahaiji ke, bonsitame ilitum a-common sense pen ilitum chini labangso asai haihai ke hingno pu ilitum chini. Constitution tok tanting ai ta nangne. Ilitum kadokave sitame chinilo prostitution lake rat aphan isi kemesen ason kali, lake isi akeso ason. Ante sorkar pen jongsi legal pu toklo pulo tangte ilitum kroidun nangpo ma? Ilitum arnam, ilitum aphan common sense nangpilo, kopisi kehingno ma, kopisi keme ma pu ilitum bahak thek. Lasi kadokave akorte ingjir atum aphan sitame neli choningrilo. Ilitum mentally alanglitum aphan support dun nang. Ilitum alanglitum aphan kehingno kechokche pusi alanglitum aphan pathek beng cheklo ma, mene kesung phonangkoklo pu ilitum mathadun nangne. Ilitum mathadun nangji, alanglitum mesen ason aphan kachesong pusi alanglitum lason phonanglo pusi ilitum matha nangji. Adai avepin atum aphan ke alanglitum ta ingsaiji ma, ilitum mathasi nang. Neli bihek pen non anlo ningkan 35 anlo, baduta neliphan ingsai abang avelang. Athe kopilo, neli kechokche avedet apot. Neli jongsi kechokche do, pine kanghu kanghi, lapente kaprek kaprek kechokche do pulo tangte, neliphan sitame ingsai avekpo. Lason thakthaksi nanglitum sitame chokche pulote nanglitum aphan ingsaipo. Bonsita kechokche, nangli neli kechokche ave pute komat abangphu abangpi si ilitum along vangsi ilitum aphan ingsaipo. Non anta ingsai abang avelang mati ilitum aphan. Bonsitame alanglitum aphan kangsai lake alanglitum kechokche dokok pulo. Thang kechokche ave, apap ave atum aphan Women Justice Forum atum alanglitum ingsai damlo ma? Ingsai damdelang. Ilitum chinilo, life is like an echo. Ilitum kopima kaningje lasi ilitum charjulongpo, echo ason. Lasi alanglitum kopima alanglitum bangso pirthe along keklem, labangso anamsi alanglitum chelonglo. Lake alanglitum a-life a-reflection lo pusi ilitum chinidam nangji. Ili monit atum a-character, ilitum kechokche do puvoiphit sitame ilitum ne chokchedetlo pu ke ningje haihe. Kechokche kachikubir lake ilitum a-weakness lo mate komjur lo pusi penang an atum ke kemathatha. Bonsitame la kachikubir haihe abang henlo, ne chokche pu kachikubir haihe abang henlo, isi a-weakness lo, isi a-komjuri lo. Ilitum kachikubir hai, ilitum kechokche kachikubir hai atum henlo lake kangtang atum lo, kematha kangtang atum lo lake. Lasi Karbi Anglong Women Justice Forum atum aphan ning kepathe kepidunji ke lahenlo, good always wins. Mesen atum kaike haiji. Nelson Mandela aphan sitame phatek kebenglok 27 years. Aphi ke alangli election pathulo, alangli haidetlo, lapente alangli president mandetlo. Lasi akeme ason aphan keklem atum ke kaike sitame haiji. Lale ilitum kadokave sitame ning chepathe ponnang. Lapente nanglitum jongsi alanglitum aphan support pulo tangte comment box along nanglitum tokpon iktha, "I support Karbi Anglong Women Justice Forum" pu, mate short pen le tokpon sitame chok. Athe ilitum kehingno ason aphan ilitum akeme pahai longvek nangji bangso ahavar along. Lasi Karbi Anglong Women Justice Forum alanglitum jongsi ahokpet pensi keklemlo pulote nanglitum ning theklong pherere pin pen nanglitum chesong ponnon, nanglitum haiveksi haipo. Nanglitum pen kadokave lahai alam kechethan along neli ning arong parpiklo. Bonsitame neli pine keningje dam kechokche do pulo tangte nanglitum diya potha. Lasi puthot ilitum chethong thunang kaprek a-video along, dome thakme, kardom.